Dia 28 nos ta bay tin un sponsor loop y no ta bay ta un any sponsor loop, pasobra nos ta bay haci anochi. E ta bay ta un glow in the dark sponsor loop, caminda nos echt, nos por a haci den dia, pero nos a dicidi ban haci anochi, pa asina e mami, e papi, famia, henter e bario por bin apoya e muchanan. Dus no ta solamente pa djis pa recauda fondo, pero e ta tambe pa nos por uni e bario, uni e famianan y tin algo leuk pa e muchanan haci. E ta glow in the dark, so ta bay tin luz, musica, nos ta bay tin hopi ambiente, right? Hopi ambiente, nos ta bay tin nos snack bar cu ta bay ta habri. Y tambe mi kier a trece dilanti eigenlijk cu nos ta bay duna un soort di homenahe na nos mesun juffrouw Adasha, nos Iron Juf, nos juffrouw di hero, cu ta conoci den e mundo di coremento, y tambe nos ex-alumno Wendel Beide, cu ta un prospecto grandi di coremento cu a gana masha hopi premio mes. Dus nos ta cuminsa anochi cu un homenahe na nan dos, y nan dos lo bay habri e sponsor loop tambe y haci e warm-up cu e muchanan. Dus dia 28 ta bay tin premio, nos ta bay tin premio pa cada mucha cu a core mas hopi rondjes. Dus no ta bay pa con lihe ba core, ta bay cuanto ba wanta. Ta bay tin premio pa cada klas, e mucha homber y e mucha muher cu core mas hopi. Ta bay tin premio tambe pa esun cu adorna su t-shirt mas bunita, esun cu ta mas glow up, creatividad. Plus, nos ta bay tin premio pa, of un regalito di school eigenlijk, pa e mucha cu a logra di bende mas hopi sponsor, mas hopi rondjes pa nos school. E meta, mi sigui di biaha e meta? Si. E meta eigenlijk ta pa nos por recauda fondo pa nos por sigui cu nos proyecto di digitalisacion. Nos klas 5, cu ta mi klas eigenlijk, ta caba full digital. Tur e muchanan di klas 5 tin nan mesun Chromebook. Y nos ta ripara cu nos ta haciendo bon resultado, cu nos kier sigui cune y sigui bay cu otro klasnan tambe. E otro klasnan sa bin klas, den mi klas, anto usa nan tambe, pero nos kier pa gewoon tur mucha tin nan Chromebook, paso ta hopi, hopi dilanti nos nan ta bay, nos ta wak hopi progreso den nan enseñansa. Dus esey eigenlijk ta nos meta. Anto ja, nos muchanan tambe a prepara un invitacion, dus si bo duna nos un chance, un djiski, nan tambe lo invita e pueblo pa dia 28. Mi por papia di e onderbouw, klas 1 te cu klas 3, anan ta haya mane un kets riba un papel, anto cada mucha a haya 10 kets pa bende, anto un kets ta 5 florin. E muchanan mas grandi, nos a echt haci sponsor loop cu nan a haya un papel, anto y nan tin cu skibi ken ta sponsor nan, a bisa, mami a bisa cu ami ta kere bo por core 10 rond, mi ta duna bo 2 florin pa rond. Dus e ta depende con hopi nan kier sponsor e mucha. Anto y ora eigenlijk mas motiva e mucha ta, ok, mami a bisa mi 2 florin pa rondje, e ta kere mi pa core 10 o no, pero mi ta core 15. Anto despues e ora nan ta bay, nan ta cobra e persona, ok, nos ta firma e papel, nos ta marca, y nan ta cobra e persona back cuanto rondje nan core, anto nan ta cobra e persona e placa pa nan por ir a school. Les nan ta Op zo'n dushi, manier. e computer tambe ta dushi. Boso tur pasa dia 28 di october y bin yuda nos. Danki! Yeah!